J'ai à côté de moi Jacques Douai ce soir. Jacques Douai, vous pouvez saluer les téléspectateurs. Jacques Douai, que j'attends depuis quelques années à ce rendez-vous. En effet, patience ce monsieur, de Jacqueline Joubert. Je crois, a été le premier à jouer des chansons dites littéraires. Poétiques, si vous voulez. Et non pas dans des cabarets de la rive gauche, enfin si vous y avez chanté plus tard, mais vous avez débuté sur la butte Montmartre chez Pomme. Et ça, c'est curieux. Oui, j'ai chanté pendant 2 ans chez Pomme. Et vous aviez un répertoire extraordinaire parce que vous étiez toujours chez Pomme et vous le renouveliez constamment. Fatalement. les clients étaient presque toujours les mêmes. Ou alors ils revenaient presque chaque semaine et il fallait bien que je ne chante pas les mêmes choses chaque semaine. Oui, bien entendu. Et qu'est-ce que vous chantiez? Et justement, ce qui est amusant, c'est que dans ce Montmartre où on est habitué aux chansons de salle de garde, j'ai débuté mon tour de chant avec une chanson que vous aimez beaucoup qui est « Colchic dans les prés ». Colchic dans les prés, fleurissent, fleurissent, colchic dans les prés, c'est la fin de l'été. La feuille d'automne emportée par le vent, en ronde monotone tombe en tourbillonnant. Châtaigne dans les bois, se fendent, châtaigne dans les bois, se fendent sous les pas. La feuille d'automne emportée par le vent, en ronde monotone tombe en tourbillonnant. Ça, vous connaissez la suite. C'est une fausse vieille chanson. Oui, vous aimez bien les... C'est une chanson qui est de Francine Coquimpo, qui a été certainement tirée d'un thème ancien. Et vous chantiez ça, aussi. Je vous ai dit que ça a amené un tel silence. Les gens étaient tellement, pas consternés, mais tellement étonnés que je pouvais après chanter pendant un quart d'heure. Pourquoi? Sans être dérangé. Pourquoi? À coup, vous ne les endormiez pas tout de même. Non, c'est très joli, c'est très joli. Et vous chantiez après « Démons et merveilles ». Eh bien, les fameuses balades des visiteurs du soir. Et donc, voilà, « Démons et merveilles ». Démons et merveilles, vents et marées, au loin, déjà la mer s'est retirée. Et toi, comme une algue, doucement caressée par le vent, dans les sables du lit, tu remues en rêvant. Démons et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée. Mais dans tes yeux entrouverts, deux petites vagues sont restées. Démons et merveilles, vents et marées, deux petites vagues pour me